Bismillah, jumpa lagi dengan Dokter Dewi di Jari Ajaib. Bagaimana kabar? Sehat semua ya? Alhamdulillah. Hari ini kita akan membicarakan penyakit yang sering sekali datang bila musim hujan, musim panas, hujan panas. Apa tahu? Batuk, pilek atau bapil. Ya, saya sharing dulu titik-titiknya ya. Oke, titik jauhnya itu titik jauhnya itu adalah di tangan. Ya, lihat di ujung jari tangan. Nanti saya praktekkan ya. Itu titik paru-paru menuju ke paru-paru. Harus kita akupresur selama 30 hitungan. Dan kedua di kaki, ya di kaki ini ada pertengahan antara lutut ya, lutut ini di tengah-tengah, kira-kira 2 jari ke samping. Nah ini untuk membuang dahak. Oke. Dan ketiga, pada anak-anak ini yang meler, diapain sih? Tekan saja kiri kanan hidungnya, di akupresur 30 kali. Niscaya, insya Allah berhenti pileknya. Dan kalau mau tekan yang di belakang juga bisa ya. Di belakang kira-kira letaknya di sini. Inilah titik paru-paru, BL11 namanya. Lah yang merah ini adalah tonjolan. Kalau kita pegang ya, yang merah ini tonjolan di tulang belakang kita. Kira-kira 2 jari lah kita titiknya, kiri kanan kita tekan 30 kali. Kalau sulit cukup yang di tangan saja. Oke, saya praktekkan ya. Mohon lihat tangan saya. Satu tangan saya di sini, satu lagi tangan saya begini ya. Nah, masuk ke jempol ya. Masuk ke jempol. Nah, jari telunjuknya ada di sini. Nah, titik akupunturnya ini dia. Titik akupuntur yang ke paru-paru. Oke. Sekali lagi ya. Ini tangan saya buka gini. Tangan yang kiri saya juga buka. Telunjuknya pisahkan. Nah, yang 3 ke bawah, yang telunjuk ke tengah. Nah, ini titik akupunturnya. Tekan-tekan 30 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan seterusnya. Boleh lebih ya, tidak apa-apa. Waktu tekannya lebih lama daripada ke atasnya. Tekan lagi, angkat, tekan lagi, dan seterusnya. Dan titik yang kaki itu tadi yang di tengah gimana? Yuk lihat ya, saya peragakan. Ini kaki saya sudah saya gambar ya. Kita dari lutut ini sampai ke sini dibagi 2, kira-kira jatuh di sini. Ini adalah tulang kering. Lalu diukur 2 jari ke samping. Ya, ke arah samping luar. Inilah titiknya. Titik buang dahak. Nah, penting ini. Sekali lagi ya. Dari lutut ke kaki bawah ya. Dibagi 2, jatuhnya di sini. Ini tulang keringnya ya. Oke. Lalu ambil kira-kira 2 jari ke kanan, ke arah luar ya. Nah, inilah titiknya. Titik untuk buang dahak. Tekan 30 kali. 1, 2, 3, dan seterusnya 30 kali. Bila titiknya tepat, dia akan terasa ngilu kita. Itu titik akupuntur yang tepat ya. Oke. Dan sekarang gimana kalau hidungnya meler terus? Mudah sekali kok.
Cukup tekan di samping cuping hidung. 1, lepas, 2, lepas, 3, lepas, 4, lepas, 5. Insya Allah melernya akan berhenti. Amin, amin ya. Lakukan beberapa kali sampai batuk pileknya lenyap. Oke, demikian sharing saya tentang bapil pada hari ini. Terima kasih. Tunggu video berikutnya ya. Semoga manfaat. Alhamdulillah. Salam sehat.